Nyob zoo na ib tsoom phooj ywg na, wb los ib hnub no wb tsis tau txog tsev na, wb tseem los mus sam roj ntawm lub lab roj no na. Los ntev tsis ntev los los tsaus ntuj ntais li na, tsaus ntuj ntais tsis txog txog tsev li na, tseem tshuav ib xuab moos thiab mam txog tsev na. Roj tag lawm los sam roj ntawm lub lab roj no tso na, mam li mus ntxiv na, muab thaij tso rau nej saib os. Hais tias tsaus ntuj zoo li cas na, tsam no tsaus tsaus ntuj lawm na, tsam no maub li na, yuav los mus sam roj ntawm lub lab roj no na. Koj mus sam xwb los? Los sam roj no, los sam roj thaj tsam no, thaj tsam no mas neeg los sam roj coob coob kawg na. Cov truck los los, ho cov lub fais mis los los na. Wb los sam roj ntawm lub lab roj no. Los txog yav qaum teb no tsawv tsawv lawm, muaj ntsis no na yav qaum teb no. Txog yav qaum teb no ces sab tom no ces yog cov truck coob coob na. Truck los cauj sab tid, ho peb cov lub fais mis los cauj sab tim no. No kawg na, tsam no, tsam no los ze zuj zus sab qaum teb no mas no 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 li lawm. Es lam muab thaij ib qho me me li no tso rau nej saib os, hais tias tsaus ntuj, teb chaws no tsaus ntuj thiab chaw sam roj yog zoo li cas rau li cas no na. Es muab thaij rau nej saib hais tias teb chaws no thaum tsaus ntuj, tej chaw los mus so nres sam roj zoo li cas rau nej saib na. Cov nyob teb chaws no lawv yeej paub los tab sis kuv thaij rau cov nyob teb chaws tim ub, teb chaws txawv teb chaws tias teb chaws no tsaus ntuj zoo li cas no na.